A da ni'n mynd i fynd yn ôl at yn cyfres ni yn Efengyl Ioan, yn edrych ar yr arwyddion wnaeth yr arglwydd Iesu yn ystod I weinidogaeth ar ddeir. Felly, na ni gychwyn efo'r cyhoeddiadau. Heno yma fyddwn ni yn cael astudiaeth Feiblaidd yn y siop yma yn Gorucha, a fyddwn ni'n edrych ar sut mae Duw yn arwain yn symud ymlaen o lle oedden ni'n Rhufeiniad 12 wsos dwytha, ac yn edrych ar be mae Rhufeiniad 12 yn ei ddeud, ac yna mynd ymlaen I lyfr y Diarhebion. Felly mae hynny am 6 heno yma. Nos Ferchan mi fydd y cyfarfod gweddi yn hi Dafydd ag Ann, Mhorthaethwy. Yna nos Wenar fydd yn clybio ni yn ailafel yn Ebenezer am handi 6 a handi 7 fel arfer. Ac yna bora Dydd Sul nesa, da ni ddim y fama, di o ddim ar gael, fyddwn ni yn neuadd rathbon Dydd Sul nesa. A Steff fydd yn arwain y gwasanaeth yna. Wan, os da chi'n yn siŵr pa un ydy neuadd rathbon rwan, achos maen nhw'n newid enwar neuaddau rownd yr il ym Mangor, da chi'n mynd lawr ffordd y coleg, a y troiad ola i'r dde I lawr at neuadd cyn I chi ddod at y troiad sydd yn mynd heibio BBC. Iawn? Felly, ar ffordd y coleg, fyswn ni yn awgrymu bod chi'n rhoi chydig bach mwy amser I chi'ch hun, achos does o ddim maes parcio mor helaeth a hwn tu allan. Mae yna chydig o lefydd parcio yna, jyst tu allan i'r neuadd, ond bosib fydd angen I chi parcio ar ffordd y coleg neu ffordd garth ydy hi yn nes ymlaen. Felly, rhowch chydig bach o amser I chi'ch hun, a peidiwch am mynd i'r Rhiwlas, a peidiwch o dod I fama. Chos mi fydd na rwy'n yma, ond nid ni fydden nhw. Ac yna nos Sul hefyd fyddwn ni yn cyfarfod yn y siop am astudiaeth. Cofiwch am Dafydd Picton sydd ym Mhorthaethwy, bore yma dwi'n meddwl dydy. A Dafydd Job fydd ym Mhenrhyn Deidraeth heno. A cofiwch am Nia hefyd, da ni falch o glwad bod I thriniaeth I wedi bod yn llwyddiannus ac yn edrych ymlaen iddi hi wella a dod ata ni. Dyna fo, dwi'n meddwl. Ond I bai bod na rhywbeth arall? Na. Dwch I ni weddio I ni gychwyn yn gwasanaeth. O ddewain tad, da ni yn dy glodfori di ar fora braf o Sul fel hyn. Bod gynnon ni reswm be bynnag ydy'n amgylchiadau ni I ddod ynghyd yn ddisgwylgar oherwydd fod Iesu Grist yn gwaredwr ni yn fyw fel yr ydyn ni wedi dathlu dros yr wsnosa dwytha. Da ni'n diolch bod y gwaith gorffenedig dy fab Iesu Grist yn golygu y cawn ni yn strygls, yn y euogrwydd, yn yn ofn, y cawn ni ddod ata ti, gofyn I ti am faddeuant, gofyn I ti weithio yn bywydau ni. A da ni'n diolch bod air di yn dangos pa mor ffyddlon wyt ti, pa mor gariadus, pa mor barod wyt ti I wneud dy waith yn plith ni. Felly arglwydd, da ni'n gofyn y byddi di'n bendithion gwasanaeth ni y bore yma, yr ysgol Sul a'r ysgol Sul sydd wedi bod, y byddi di trwy dysbryd glân yn siarad yn eglur hefo ni, I ddangos I ni gymaint yr ydyn ni angen dy ras di, angen nerth ag arweiniad dysbryd glân di, angen yr achubiaeth sydd wedi cael ei chyflawni trwy waed yr oen Iesu Grist yn marw ar y groes. Arglwydd bydd ar waith yn rymus yn plith ni, ac ar draws y byd y bore yma, trig ar ha, os gweli di fod yn dda, wrth I ni ofyn hyn I gyd yn enw ac yn heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Felly, da ni am ganu I ddechrau, emyn sydd yn galw ar ddew I siarad hefo ni ac i'n bwydo ni ar hyn sydd yn ei airo. Arglwydd tyrd a llefara di wrth i'n geisio bara dy sanctaidd air. Planar gwir yn ein clonau yn ddofn trawsnewidia ni ar dy ddelw. Dyna da ni isio, nid bod ni'n dod achos na dyma da ni'n neud ar fora Dydd Sul, ond bod Duw ar waith yno ni. Trwy air yn traws ffurfio ni, yn traws newid ni. Fel bod golau Crist yn llewyrchu'n glir yn ein cariad ni mewn gweithredoedd ffydd, arglwydd tyrd, llwydda yn ni, dy fwriadau di dogoniant.
darlleniad cyfarwydd o Ioan Pennod 6, a mae Lowri am ddod ymlaen i ddarllen. Diolch. Ar ôl hyn, aeth Iesu ymaith ar draws môr Galilea, hynny yw môr Tiberias, ac yr oedd tyrfa fawr yn ei ganol, oherwydd yr oeddynt wedi gweld yr arwyddion oedd wedi ei gwneud ar y cleifion. Aeth Iesu i fyny'r mynydd ac eistedd yno gyda'i ddisgyblion. Yr oedd y Pasg, hwyl i feddwl yn yno. Yna, cododd Iesu ei lygaid a gweld fod tyrfa fawr yn dod tuag ato, ac meddai wrth Philip. Ble y gallwn brynu bara i rhain gael bwyta? Dywed hyn yr oedd i'r prawf fan, oherwydd gwyddai ei hun beth yr oedd yn mynd i ei wneud. Atebodd Philip ni byddai bara gwerth 200 o ddarnau arian yn ddigon i roi tamaith bach i bob un ohonynt. Ac dyma un o'i ddisgyblion, Andreas, brawd Simon Pedr, yn dweud wrtho. Y mae bachgen yma a 5 torth rhaid a 2 bysgodyn ganddo, ond beth yw hynny rhwng y nifer? Dywedodd Iesu, gwnewch i'r bobl eistedd i lawr, yr oedd llawer o ddoswell yn y lle, ac eisteddodd y dynion i lawr rhyw 5,000 ohonynt. Yna cymerodd Iesu y torthau, ac wedi diolch, fe rhannodd i'r rhai oedd yn eistedd. Gwnaeth yr un peth hefyd â'r pysgod, gan roi bob un faint o hynny. Pan oeddent wedi cael digon, meddai wrth ei ddisgyblion. Casglwch y tameidiau sydd yn weddill rhag i ddim fynd i wastraff. Fe casglant, felly, a llenwi 12 basged ar tameidiau yr oedd y bwytawyr wedi gadael yn weddill, o 5,000 torth rhaid. Pan welodd y bobl yr arwydd yr oedd Iesu wedi ei wneud, dywedasant, hwn yn wir yw'r proffwyd sy'n dod i'r byd. Yna synhwyrodd Iesu ei bod am ddod a pigo ymaith i'w wneud yn bren, a chyliodd i'r mynydd eto ar ben ei hun. Diolch yn fawr. Wel, hanes cyfarwydd, a da ni'n mynd i fod yn meddwl mwy am hwn yn ystod y gwasanaeth, ond blant, tybed allwch chi yn helpu fi i ddechrau i wneud chydig bach o waith cyfri? Ydych chi'n gallu cyfri faint o bobl sydd yn y stafell yma? Sa rwy'n am fentro faint o bobl sydd yn y stafell? 35? Rwy'n am wella 35? 28. Dwi'n yn gwybod yr ateb achos dwi heb gyfri. Dwi'n gwybod faint o gadeiriau nathon ni roed allan. Nathon ni roi 40, mae Eirin di roed i fymryn yn fwy. Felly dwi'n ama bod... ella bod o rhwla yn y canol rhwng 28 a 35. Oce, iawn. Ia, sy'n eisiau chi gyfri dim mwy? Diolch yn bwysig. Go iawn. Mae'r cwestiwn pwysig yn mynd i ddod nes ymlaen. Faint ohonoch chi, faint bynnag gyda chi sy'n yna, sydd isio bwyd ar hyn o bryd? Llaw i fyny, ysdych chi isio bwyd? Oce, iawn. Dim llawer. Dwi wastad isio bwyd, dyna pam dwi'n rhaid y llaw i fyny. Wel, ydych chi'n perthyn i mi. Tybod, yna 45 o'na ni wedi rhoi llaw i fyny. Tybod faint o fwyd sydd ei angen mwyn cael digon i bawb gael o wedi rhoi llaw i fyny? Cyn i ni feddwl am yr ateb i hynny, dwi'n mynd i helpu ni i feddwl, felly mae yna sicr llai na 50 o bobl yn y stafell yma, does? Ond da ni newydd glywed am griw llawer mwy o bobl yn dod i wrando ar Iesu Grist yn siarad. Felly, mwyn i ni drio meddwl am faint o fwyd fydda angen ar gyfer, 5,000 o ddynion oedd o'n dweud, de? Felly, maen nhw'n awgrymu merched a plant hefyd. Ella bod na 10,000, 15,000, 15,000 o bosib. Felly, llwyth o bobl. Mwyn helpu ni feddwl faint o fwyd fydda angen ar gyfer gymaint o hynny o bobl, da ni'n mynd yn fwy o bobl na ella'r 50 sy'n yna, neu llai na 50 sy'n yna fama, wrth i ni feddwl am rhywbeth dwi'n meddwl oedd dosbarth Llio ac Ynan wedi ystyried wsos yma yn yr ysgol. Achos, wsos dwytha yma, oedd 114 o flynyddoedd
i'r wsnos ers... Gennan? Llio? Sydd o'r Titanic. Ac oedd na 2,208 o bobl ar y Titanic pan nath i suddo ar y ffordd i America. Wan, mae Cynnan a Llio wedi gwneud gwaith ar hyn yn barod, felly na i roi cyfle i blant eraill atab y cwestiynau, ond dwi eisiau i chi helpu fi i feddwl ar gyfer 2,200 o bobl ag 8 ar y Titanic. Tybad faint o fwyd oedd ei angen. Iawn? A dwi yn gwybod yr ateb i hyn. Felly dewch i ni gychwyn ar gyfer yr miloedd o bobl yn ar y Titanic. Faint o wya? Dwi wastad yn nerfus yn dangos wya. Achos mae yna achlysuron lle dwi wedi cael damwain. Faint o wya, da chi'n meddwl oedd ei angen i fwydo miloedd o bobl ar y Titanic? Chi ddyfalu. Faint da chi'n meddwl? Elain, ti'n gallu meddwl? Faint? 10,000? Mae'n ddangos i chi? Whoops, lle dwi? 40,000. 40,000 o wya ar y Titanic. Iawn, oce. Beth am afala? Faint o afala oedd gynnu nhw ar y Titanic mwyn... Lia? Y llici, sori? Ti'n mynd bell? 36 o filoedd o afala, mae'n debyg oedd gynnu nhw. Iawn. Felly, be am... Torth. Sawl torth o fara, da chi'n meddwl? Anna? Sawl torth o fara, da chi'n meddwl gynnu nhw ar gyfer 2,208 o bobl? 1,000 o dorthau o fara, mae'n debyg. Felly, os da ni yn deud bod angen gymaint o hynny ar gyfer 2,208 o bobl ar y Titanic, 5,000? 10,000? 15,000 o bobl fel oedd yn gwrando ar Iesu Grist? Wan, faint o fwyd oedd gynnu nhw? Chi gyd yn cofio hyn, dwi'n siŵr, o'r ddarlleniad. Oedd gyn yr hogyn bach... Be? Lle? 5 torth a 2 bysgodyn. Dyna ddigon? Ydy o'n agos at fod yn ddigon? Na, ond eto, yn yr hanes, be da ni'n ei weld ydy bod chydig bach o'n nhw wedi cael bwyd? Just y plant? Just y dynion? Just y merched? Na, pwy gafodd fwyd? Pob un. A nathon nhw just cael un cornel bach? Wel, da chi bod os oes na weithiau lot fawr iawn yn cael bwyd, a da chi'n cyrraedd yn hwyr, a mae yna, just y brechdanau wys yna ar ôl. Okay. Na i gymryd rhyw gornel bach. Ie? Dyna felly oedd hi? Na. Faint o fwyd oedd na? Nath o ddeud yn y darlleniad. Oedd pawb, yn ôl Bible.net, oedd pawb wedi cael llond i bolia o fwyd. Wan, di hyn i'n gwneud synwyr na di. Be sydd wedi gwneud y gwahaniaeth yn y sefyllfa yma, da chi'n meddwl? Wel, os da chi yn cofio nôl wythnos dwytha a'r wythnos gynt, y 2 Sul dwytha, da ni wedi cofio rhywbeth arbennig iawn am Iesu Grist, yn dydan? Bod Iesu Grist, bod o wedi marw ar y groes, bod o ar ddydd Sul y Pasg wedi codi yn fyw o'r bedd. Oherwydd pwy ydy Iesu Grist, dydy y rheola arferol ddim i'w gweld yn cael ei dilyn nadyn, achos bod person Iesu Grist mor arbennig. A dyna sydd wedi gwneud gwahaniaeth yn y wyrth yma, ynddo? Bod o wedi porthi, bod o wedi bwydo yr miloedd yma o bobl achos pwy ydy o. A mae hynny'n rhywbeth pwysig i ni gofio, be bynnag ydy'n amgylchiadau ni. Os ydym ni'n wynebu sefyllfa anodd, os ydym ni'n meddwl, o dwi'n mwyn gwybod be i wneud nesaf, mae'r Beibl yn dweud os ydym ni'n troi at Iesu Grist, bod i allu o, i gariad o, y grym sydd ynddo fo yn gallu newid pethau yn llwyr. A dyna, da ni'n ei gofio o Sul i Sul ynddo, bod Iesu Grist yn fyw a bod ni'n gallu ymddiried yn llwyr yn y fo, achos bod o di marw, bod o di codi'n fyw o'r bedd. Bod 5 torth a 2 bysgodyn ni'n mynd agos
at fod yn ddigon i fwydo pawb, pan mae Iesu yn y canol, pan da ni'n ymddiried yn y fo, mae pethau yn newid. Ond dyma Duw yn ei godi yn ôl yn fyw, a'i ollwng yn rhydd o grafangau marwolaeth, roedd yn amhosib i farwolaeth ddal gafael ynddo. A dyma di'r Iesu Grist, da ni'n trystio yno fo ac yn ei addoli hefo'n gilydd heddiw. Mae o yn gallu gwneud pan does na ddim byd allwn ni wneud am y sefyllfa, a da ni'n trystio yn ei allu ac yn ei gariad o drosto ni. Diolch i chi am fy helpu. Da ni'n mynd i weddïo'n sydyn, ac yna mae yna ni ganu emyn sydd yn sôn am pa mor wych ydi Iesu Grist, a gewch chi fynd trwodd i'r ysgol Sul. Dwch ni weddio i ddechrau. Arglwydd holl a lluog. Da ni yn cyfadda bod o'n anodd i ni ddychmygu sut mae gallu a mawredd Iesu Grist wedi cael ei arddangos yn y wyrth y byddwn ni'n edrych arni heddiw wrth iddo fo fwydo y miloedd yna hefo cynlleiad o fwyd. Ond da ni'n gofyn arglwydd y byddi di'n helpu'n ffydd ni i drystio yn Iesu Grist yn hunain heddiw. Be bynnag ydy'r ofna sydd gynnon ni, be bynnag ydy'r y bwganod neu yr ansicrwydd neu'r amheuon, da ni'n gofyn wneud i ddangos mawredd person Iesu Grist i ni yn ein hangen fel y byddwn ni'n profi dy ras, dy gariad, dy ddaioni a dy allu mawr ar waith ymhlith dy bobl fel ag yr wyt ti yn gaddo. Bydd yn agos ag arwain ni trwy ysbryd glân i allu trystio, i allu diolch, i allu rhyfeddu at berson yr arglwydd Iesu Grist. Amen. A'r emyn, da ni am ganu. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n denw na thrysorau'r India i gyd. Oll yn gyfan ddaeth i meddiant gyda'm Duw. A sylwch be mae ddeud, mae Iesu Grist yn ddigon, mae o'n llawer mwy na'r byd, ond eto mae o'n hael, mae o'n rhoi i ni. Wrth i ni drystio yn y fo, da ni'n cael derbyn o'r cyfoeth sydd ynddo fo. Y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn ar bob peth a welodd llygad ar hyd wyneb deiar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef. Dwch ni ganu efo'n gilydd. Un arwain ni mewn gweddi. Dwi'n gychwyn off jyst efo pennell o enyn y gyn awgrad sydd yn deud rhwyf yr hedd na wyr y byd amdan. Hedd na fel hedd a ddaeth drwy dwyfol oes. Pan fyddo'r dom ar fennau gwan yn curo, mae'n dawel gyda Iesu wrth y croes. Gawn ni fod i gyda.
diolch i ti o'r newydd heddiw. Dyn ni'n diolch i ti am darfer. Dyn ni'n diolch i ti am dalu'r pris. A'r pris hwnnw yn llawn dros o'n ni. Dad, dyn ni'n diolch i ti am y maddeuon sy'n dod bod ni ddim yn deilo. Diolch i ti o Dad. Ac dyn ni'n diolch i ti dy fod ti'n mor gyson. Dy fod ti'n mor ddinewid. A fod ti'n dewis deillio a byw hefo ni, Dad. Ac diolch i ti am yr hedd. Diolch i ti am y sicrwydd sydd gennym ni yn y ti, pwy beth o ddew. Ac dyn ni'n diolch ar ddiwedd y dydd. Mae'n ti sydd wedi concro. Gan y byd hwn a bob dim sy'n mynd yn ymlaen o adrodd. Mae'n ti sydd yn fuddugol ac yn deilwng o bob clod. Ac wnei di'n helpu ni fyw yn yr heddwch hwnnw. Wnei di helpu ni fyw mewn hedd a mewn sicrwydd llwyd yna ti o Dad. Helpa ni fod y bobl sy'n rhannu'r rheswm dros yn gobaith, sy'n rhannu'r goleuni sydd yna ni drwy y ti o Dad. Wnei di helpu ni fel eglwys bore yma ac yn y cyfnod dyddi enwi. Helpu ni fod yn sicr o'r alwad, Dad. Nid ar ddamwain ac ar hap dyn ni yma'n addoli. Nid ar ddamwain ac ar hap dyn ni'n symud o le i le. Ac rydyn ni'n dweud eto, dyn ni'n llwyr yn ddiriad yna ti. Dyn ni'n diolch i ti am y galwyd sydd arno ni'n unigol. Dyn ni'n diolch i ti am y cyfnod hwn o Dad. Ac fel eglwys fel teulu, dyn ni'n dod â'r hyn i gerdded bore yma sydd mewn gwaelod. Dyn ni'n diolch i ti am gywirth feddyginiaeth, Dad. Dyn ni'n diolch i ti fod ti'n dal salwch ac yn gallu dod â iachad. Ond dyn ni'n gofyn i ti gynnal rhain. Dyn ni'n gofyn yn benodol dros rhain sy'n dod dros triniaeth ar hyn o bryd. Iachan bydd yn bresennol yn ei bywyd yn o Dad. Rhoedd ein tedd yn y cyfnod hwn. Ac bydd yn dawel bod mae dyna ni angen yn hyn yn gerdyfron. Dyn ni'n gofyn i ti'n helpu ni. A bach. Felly struggles hefyd, Dad. Dyn ni'n diolch dy fod ti'n ddiw sydd yn nabod rhain, sydd yn nabod ni, sydd yn caru ni ac am yn helpu ni o Dad. Helpa ni bore yma a ddod ti mewn chydig bach mwy. Helpa ni bore yma fod yn onest efo ti. Helpa ni bore yma o Dad i ymddiried efo ti ac aros yn dawel am yr atebion dyn ni angen. Yn yr wrthos sydd i ddod o Dad, dyn ni'n diolch dy fod ti wedi gynllunio'n barod. Dyn ni'n diolch dy fod ti yno o'n blaenau ni. Neu di roi i ni bore yma hedd. Helpu ni gofio mod be ar sy'n digwydd yn y byd yma, mae'n dawel yn dy gwmni di wrth y groes. Helpu ni ddangos hynny, ni'n hunain, ac i'n cymuned ni'r wythnos hon, a bob amser. Bendithio'r gair bore yma, Dad, a goren clonau ni, yn einio Rhodri. Helpu ni fod yn fwy fel ti. Yn enwog yr heigiant yn amrwyd Iesu Grist. Amen. Tybed pa mor sylwgar ydym ni fel pobl. Pa mor dda ydym ni am sylwi ar bethau. Mae'n braw bach i chi bore yma. I'r rhai ohonoch chi sydd hefo grisia yn eich tu, sawl gris sydd ar eich grisia chi. Achos da chi'n mynd fyny lawr mewn sawl gwaith pob dydd, ydych chi'n gwybod sawl gris sydd yna. Wel, allai bych chi'n meddwl, pan mae'n gofyn cwestiwn mor rhyfedd, na i ddeitha chi pan nes i feddwl am hyn. Dwi ar hyn o bryd, pan dwi'n methu cysgu, dwi'n darllen straeon byrion Sherlock Holmes. A mae Sherlock Holmes, yn un o straeon byrion, yn siarad efo Dr Watson, ac yn, fel mae o yn aml, yn dangos efo pa mor dwp ydi o. Ac un o'r pethau nath o ddeud am Watson oedd, you see, but you do not observe. A wedyn deud, wyt ti wedi cyfri sawl gris sydd yma yn dy dyd i. Ond mae'n hawdd i ni o beth i. Da ni'n gweld pethau,
ond da ni'n sylwi am nhw mewn gwirionedd. A mae hwnna yn duedd sydd hyd yn oed yn fwy tebygol o fod pan ydym ni'n troi at rannau cyfarwydd o'r Ebrill. Da ni'n meddwl am yr hanes da ni'n glywed bore yma am Iesu yn bwydo dros 5,000 o bobl. A da ni'n meddwl, o ia, da gyd yn gwybod. Wrth gwrs, 5 torth, 2 sgodyn, maen nhw'n gwestiynau ysgol Sul. Da ni'n gwybod, ond eto, da ni'n sylwi. Ac yn sydyn cyn i ni ddod at y cymyn heddiw, be dwi am i ni wneud ydy ystyried be mae'r hanes yma yn ei ddangos i ni am yr arglwydd Iesu. Wrth gwrs, dyna ydy y pwynt mawr y gyfres yn edrych ar arwyddion Crist, be mae o ddeud amdano fo, ond ar yr un pryd, be mae o'n ei ddangos i ni ynglyn â amdano ni'n hunin fel pobl hefyd. Ac dwi yn rhybuddio bod bod heddiw yn mynd i fod yr rhan gyntaf o 2 bregath. Felly mewn pythefnos, os di Duw caniatáu, mi fyddwn ni eto yn Ioan pennod 6, ond bryd hynny, mi fyddwn ni'n edrych ar sut mae Iesu yn disgrifio ei hun y fi yw. Mae ddim deud achos fyddwn ni'n edrych ar efo mewn pythefnos. Ond pam dwi'n dweud heno wrth heddiw ydy'r rhan gyntaf lle da ni'n gweld y digwyddiad cyn esboniad Iesu fydd yn digwydd mewn pythefnos. Ond i'n helpu ni, dwi eisiau ni ganolbwyntio ar un gair sydd yn codi ben fwy nag unwaith yn y darlleniad glwson ni, yn sicr yn gyfeithiad y Beibl Cymraeg diwygiedig. A'r gair hwnnw ydy digon. Digon. A mae o i weld yn adnod 7. Atebodd Philip ef, ni byddai bara gwerth 200 o ddarnau arian yn ddigon i roi tamaid bach i bob un ohonynt. A hefyd, mae ei weld yn adnod 12. A phan oeddent wedi cael digon, meddai wrth ei ddisgyblion, casglwch y tameidiau sy'n weddill rhag i ddim fynd yn wastraff. A da ni'n mynd i edrych ar yr hanes yma gan ddefnyddio'r gair digon hefo 2 bwynt i ddechrau, dim digon. Dim digon. Achos dyna di'r sefyllfa ynddo, fel yr oedden ni yn clywed efo'r plant. Mi oedd hi'n sefyllfa lle oedd y bobl yma mewn lle unig wedi dilyn yr arglwydd Iesu, miloedd ohonyn nhw, ddim siop na ffentra yn agos, ac mae'n dod y ddiwedd dydd, meddwl ar engla eraill, a mae yna broblem. Dim digon. Mae yna, fysa chi'n gallu dweud beth ar y gyfwng. Yn y dyddiau ni, os oes gennych chi dyrfa o gymaint a hyn o filoedd o bobl, mae yna asesiad y risg, mae yna nifer ohono'n ti'n gorfod gwneud pethau tebyg, da chi'n jyst yn gallu troi fyny rhywle hefo miloedd o bobl a gobeithio bod pob peth yn mynd i fod yn iawn. Os nad oes na fwyd iddyn nhw, mae yna anghenion yn mynd i fod yn does. A dyna ydy'r sefyllfa. Mae'r miloedd o bobl yma wedi mynd, a'r argraff da chi'n gael ydy mae'r mwyafrif llethol o'n wedi mynd heb baratoi. Achos mae yna gydnabod yn does. Sgynnon ni'n bwyd, sgynnon ni'n lle cyfagos, mae yna angen, mae yna wacder amlwg iawn be da ni'n neud rwan. A mae o ddifyr sylwi ar y ffordd mae hyn yn gweithio i hun allan. Achos mae rhai o'r efengyla yn datgan bod yr disgyblion yn mynd at Iesu ac yn dweud mae hyn yn broblem. Mae efengylion yn pwysleisio mae Iesu sydd yn dweud be da ni'n mynd i wneud nesaf. Ac yn egluro bod o'n gwneud hyn achos mae o'n gwybod bod yna'n wers bwysig i'w dysgu i'r disgyblion yn fama. Sylwch, adnod 6. Dweud hyn yr oedd i roi prawf arno, yn ydi Philip, oherwydd gwyddau ef ei hun beth yr oedd yn mynd i wneud. Felly mae Iesu, mewn rheolaeth, mae Iesu'n gwybod bod o'n mynd i wneud rhywbeth, ond mae o angen ac mae o'n dymuno i'r disgyblion ddeall be mae o'n mynd i wneud. Ac felly, ni o'n werth i chi a gifina y bore yma. Da ni eisiau mynd o yma, nid yn dweud, waw, mae Iesu'n byw, sydd yn wir, ond da ni eisiau gweld be di'r wers i ni ynglyn â be mae'r arglwydd Iesu yn ei wneud.
Fel o'n i'n deud, mae'r bobl yma mewn angan dybryd. Ond, dim ond rhai ohonyn nhw sy'n sylweddoli hynny, ynde? Fod yn ymwybodol o hynny. Mi fysach chi'n tybio, erbyn diwedd dydd, yn sicr os o'na blant yna, y bys yna fyrmyr. Come on, wan. Dwi'n gwybod sy'n ma'n plant i pan dyn nhw heb gael bwyd ers lot amser. Maen nhw'n mynd yn bigog, maen nhw'n mynd yn afresymol. Hynny di, mi fysach chi'n tybio y bys yna islais o lot o bobl yn deud wrth Iesu, ella bod ti'n amser cael swper rwan? Be da ni'n mynd i wneud? O neb? Sydd o bosib yn dangos sut fath o athroedd Iesu, hynny di mae'r bobl yma wedi teithio i le unig, just mwyn gwrando ar Iesu, a tra mae o'n dysgu, dyn nhw methu meddwl am bethau syml fel ydyn nhw eisiau bwyd, maen nhw wrth i bodda yn gwrando arno fo, ond dyn nhw ddim yn gweld yr angan naturiol yna sydd ganddyn nhw. A dwi'n meddwl bod hwnna yn arwydd i ni, yn dydy. Da ni'n gwybod o'r Beibl bod ni'n bobl wedi cael yn creu i fod mewn perthynas efo Duw, ond mor hawdd ydy hi ni anwybyddu yr angan yna sydd gynnon ni. Llenwi'n bywyda a pethau eraill sydd yn bwysig i ni, ac felly bod yr angan i ni fod mewn perthynas efo'n creawdwr yn cael ei esgeiluso. Ac bod Philip yn fama yn deud mae yna broblem yma, bod Pedr yn cydnabod ar ôl i'r hogyn bach ddod â'i fwyd, wel, dydy hwn ddim ddigon, diolch yn gallu bod yn agos at ddigon, ac yn rhyw fath o sylweddoli yr angan, eto, da chi'n cael yr argraff bod y miloedd ddim callach. Pan o'n i'n iau, a dwi'n siŵr bod fi wedi siarad am y rhaglen yma o'r blaen, un o'r rhaglenni o'n i wrth fy modd yn edrych arni oedd yr rhaglen 999 ar BBC, Saesneg. Ac oedd hi'n raglen oedd yn dangos pobl mewn argyfynga gwahanol. Sownd ar y môr, wedi mynd ar goll ar y mynyddoedd, ac oedd nhw'n ail-greu yr argyfwng a sut oedd nhw'n cael eu hachub. A wedyn dwi wedi bod yn meddwl fel oedolyn, oedd hwnna'n raglen addas i fi edrych arni hi fel plentyn ifanc, ond oedd o'n exciting iawn. Ac yn dysgu lot o wersi, yn sicr i blentyn ynglyn â be i wneud mewn argyfwng. Ac un wers, a dwi dal yn meddwl amdani hi, pan dwi'n paratoi pregethau. Un wers oedd, os ydych chi byth yn cyrraedd sefyllfa lle mae yna lot o bobl wedi brifo bod yna ddamwain fawr, gnewch yn siŵr bod chi ddim yn mynd at y llais sydd yn gweiddi ucha, cerwch at y bobl sydd ddim yn deud dim byd. Achos mae'n fwy tebygol bod nhw ddim yn ymwybodol o'i hangen nhw, bod nhw'n anymwybodol, ac felly bod ei angen nhw yn fwy. A mi fysach chi'n gweld bod yna wers feiblaidd i ni yn fanna. Mae'n dda o beth os ydym ni'n gweld yn angen. Y peth mwyaf brawychus ydy pan di pobl ddim yn gweld eu hangen, ddim yn sylweddoli bod yna wacder yn eu bywydau nhw. A mae'r arglwydd Iesu trwy ddysgeidiaeth, trwy weithredoedd, yn annog ni i feddwl be ydy yng nghyflwr i ar hyn o bryd? Be ydy'r angen mawr ar fy mywyd i? Ac ydw i'n cael yr hyn rydw i angen, neu ydw i yn teimlo trwy'r amser yn rhwystredig bod fi ddim yn cael y cariad yr ydw i'n chwilio amdano fo. Y cysur, yr hedd yr oedd Hywel yn sôn amdano fo wrth weddio. Sut mae yna ni bore yma? Ydych chi'n gallu uniaethu hefo'r bobl yna oedd yn gwrando ar Iesu ac yn teimlo ella bod yna rhywbeth ar y goll yn eich bywydau chi? Bod yna rhywbeth ddim yn ei le? Ac ella bod chi wedi bod yn anwybyddu fo yn hir ac dweud mae'n iawn, ond da chi'n gyson yn teimlo, di pethau ddim yn iawn rhwngtha fi a Duw. Di pethau ddim yn iawn yn y ffordd ydw i'n byw y mywyd, ella bod o'n euogrwydd, ella bod o'n ofn yn cynyddu, ella bod o'n ansicrwydd ac yn amheuon fel oedden ni'n clywed am Thomas os ystwytha. Mae pethau yma yn real, ac mae'r pethau yma yn aml yn gallu bod yr ysbryd glân yn procio ni, ac yn deud, paid ag anwybyddu'r pethau yma, dos i chwilio am rhywbeth sydd yn gallu dy helpu di hefo'r ansicrwydd,
hefo'r ofn yna, hefo'r cwestiynau mawr ynglyn â bywyd a marwolaeth. Ac wrth gwrs mae'r Beibl yn dangos ni nid yn gymaint lle i fynd, ond at pwy i droi. Ond os oedd na nifer o bobl ddim yn ymwybodol o'i hangen, mi oedd na fymryn yn. Ac mi oedd na fachgen bach wedi paratoi, yn doedd, wedi dod â'i fwyd hefo fo. Ac mae'r bwyd yma'n cael ei cyflwyno ger bron Iesu wrth i Philip ddeud, ond beth ydy cynifer, beth ydy hyn rhwng cynifer? Dio byth yn mynd i fod yn ddigon. Ond sylwch bod Iesu Grist ddim yn chwerthin ar ben yr hogyn bach yma. Dydy o ddim yn dibrisio be mae o wedi wneud. Be mae o'n wneud ydy defnyddio yr hyn sydd gan y bachgen mwyn dangos rhywbeth rhyfeddol amdano fo ei hun. Dwi wedi meddwl sawl gwaith am y wyrth yma. Pam fod Iesu wedi cymryd y 5 torth ar 2 bysgodyn mwyn bwydo y miloedd? Pam defnyddio y pethau bach yma? Achos fysa Iesu Grist wedi gallu creu bwyd i'r miloedd yma heb ddim byd. Mae'r Beibl yn dysgu ni bod Duw a'i fab a'r ysbryd glân yn drindod wedi creu y bydysawd cyfa allan o ddim byd, felly mae'r gallu ganddo fo. Pam bod angen 5 torth a 2 bysgodyn? Ond tybed o'n i dydio yn y wyrth yma yn dangos rhywbeth amdano fo ei hun a sut mae o'n delio hefo ni. Yn bobl go iawn, sydd yn mynd i fynd i bicnics efo 5 torth a 2 bysgodyn. Ac maen nhw yna. A da ni yn mynd i ddeud, wel, mae hwn gynnau. I ddechrau, mae o'n dangos reality dynol y wyrth yma. Dyma beth sydd yn digwydd. Da ni yn cyrraedd llefydd heb y bwyd neu'r diod da ni angen, ac mae Iesu yn gallu bod yna yn y canol i'n cynorthwyo ni yn gwendida mawr a bach dynol. Ond yn fwy na hynny, pan mae Iesu yn achub, pan mae Iesu yn galw, mae o'n galw pobl go iawn, hefo'i anghenion go iawn, hefo'i cymysgedd a'i dryswch go iawn. A'r fath gysur i chi a fi ydy gallu rhoi yn hunain ymhlith yr miloedd yna o bobl a dweud, ella byswn ni hefo rhywbeth bach, a fyswn ni wedi gallu mynd efo at Iesu, a fyswn fo ddim wedi dweud, pwff, come on, mae hynna'n ridiculous. Mi fysa fo wedi gwneud i waith ac wedi dangos rhyfeddod pwy ydi o i gyd fynd a pwy yda ni. I gysuro yn anghenion dybryd ni. Sawl gwaith mae Iesu yn gwneud rhywbeth rhyfeddol allan o rhywbeth cyffredin. Beth wythnosa yn ôl, oeddan ni'n edrych arno fo yn troi y dŵr yn win. O'n i mewn arddangosfa yng Nghapel Tan y Coed wythnos yma, ac oedd David Picton wedi cyflwyno darn o waith coed yn yr arddangosfa ar thema'r atgyfodiad, lle oedd wedi gwneud nest of tables pren allan o hen gadeiriau Capel Ffynnon, dwi'n meddwl. Ac o'n i'n meddwl, mae hynny'n drawiadol, ond ydy, gwneud rhywbeth newydd allan o rhywbeth oedd yn bodoli cynt. Dyna mae Iesu Grist yn neud efo ni, ynddo? Mae o'n galw ni, sydd yn fyw, yn bobl go iawn, o'n bywyd o bechod, o anobaith, o gymlethdod, a mae o'n galw ni i fywyd newydd yn ddyfo ei hun. Mae hyd yn oed yr atgyfodiad yn dangos bod Iesu wedi marw go iawn, wedi bod yn y bedd am y cyfnod yna, ac yna wedi atgyfodi hefo'r hoelion, oel yr hoelion ar ei ddwylo. Nid ryw dric oedd atgyfodiad Iesu Grist, ond conquest go iawn drost farwolaeth, yr un marwolaeth ac yr ydyn ni yn ymwybodol ohono fo yn yn bwyda ni. Nid creu disgyblion perffaith o'r nefoedd mae Iesu Grist yn ei wneud, neu mynd i ryw le ar draws y byd ac yn dweud, o fanna ma nhw, fanna mae'r bobl bach berffaith, gawn nhw ddod i nilyn ni. Mae o yn galw ni o'n pechod, o'n calonna rhanedig,
ac yn galw ni i drystio ynddo fo, yn ei aberth o, yn ei atgyfodiad o, ac yna'n rhoi bywyd newydd i ni, yn rhoi galwad newydd, ac yn rhoi pwrpas i ni. Bod ni'n cael yn galw o dywyllwch i oleini, goleini i deyrnas o na fydd byth yn dod i'w diwedd. Felly, da ni'n gweld o'r cyflwr yna o fod heb ddigon, bod Iesu yn y canol yn trawsnewid y sefyllfa. Ydych chi wedi gofyn i Iesu ddod felly i'ch bywyd chi? Os ydych chi'n gweld yr angen, y gwacder, os ydych chi'n deud mae mywyd i'n teimlo fel ar y gyfwng, gofynnwch iddo fo. Achos mae o'n un llawn tosturi. Mae o'n un sydd yn deall yn gwendid a'n methiant. Ni'n llawer gwell na gyda ni yn ei deall nhw. A mae natur Iesu Grist yn ymatab i'n pechod a'n gwendid ni yn destun moliant pobl yr arglwydd trwy'r Beibl. Gair i di un esiampl sydyn i chi. Diwadd Salm 40, ac mae Beibl.net yn ei roed o fel hyn. Y salmydd yn deud, dwi mewn angen ac yn ddiamddiffyn, ond mae gan yr arglwydd ei fwriadau ar fy nghyfer. Ti ydy'r un sy'n gallu fy helpu am hachub o fy niw, paid ag oedi. Beibl Cymraeg diwygiedig yn deud un tlawd ac anghennus o'i fi, ond mae'r arglwydd yn meddwl amdanaf. Ti yw fy nghymorth am gwaredydd fy niw, paid ag oedi. Os ydym ni yn yn cyflwr naturiol byth hefo digon, mae Iesu yn sefyll yn y canol, mae Iesu yn dod i'n bywyda ni, a beth sydd yn digwydd? Drwchwch eto ar adnodau 11 a 12. Yna cymerodd Iesu y torthau, ac wedi diolch fe'r hanodd i'r rhai oedd yn eistedd. Gwnaeth yr un peth hefyd ar pysgod, gan roi i bob un faint a fynnau. A phan oeddent wedi cael digon, meddai wrth ei ddisgyblion, casglwch y tameidiau sy'n weddill, rhag i ddim fynd yn wastraff. Fe'i casglasant felly, a llenwi 12 basged ar tameidiau, yr oedd y bwytawyr wedi ei gadael yn weddill o'r 5 torthaidd. Da ni'n mynd o dim digon, gwacder ag angen dirfawr, i mwy na digon. Mwy na digon oherwydd gallu, oherwydd awdurdod, oherwydd dymuniad Iesu i fendithio ac i ddangos i'r bobl anghennus yma fi di'r un yr ydych chi i ymddiried ynddo fo. Beibl.net yn deud bod nhw wedi cael llond i bolia. A nid llond bol yn yr ystyr, dwi wedi cael gormod wan. Maen nhw wedi cael ei digoni, maen nhw wedi cael ei llenwi, maen nhw wedi cael yr union beth yr oedden nhw i angen. A dyna be mae'r arglwydd Iesu yn ei gynnig i ni. Ni sydd yn bechaduriaid. Ni sydd yn gyson yn rhoi ni'n hunain gynta ac yn meddwl bod ni'n gwneud yr hyn sydd ora, ond mewn gwirionedd yn llwyddo yn aml i fynd i gyfeiriadau sy'n gwneud niwed i ni ac i bobl eraill. Ond ella bod chi yma'n deud, da ni wedi clywed hyn o blaen, ond be amdana fi? Mae'n angen ni, mae'r ffordd ydw i'n teimlo, y ffordd ydw i yn gweld y byd ar hyn o bryd, mor dywyll, mor anobeithiol. Allwch chi feddwl am bobl debyg? Mewn sefyllfaoedd ofnadwy o anobeithiol, ond eto maen nhw'n troi at Iesu ac yn deud, please need i helpu fi. Dwi'n mynd i roed un esiampl i chi, ond mae yna gymaint o esiampl yn does yn y Testament Newydd, lle mae pobl mewn sefyllfaoedd enbydus wedi trio lot o bethau gwahanol ac yn y diwedd maen nhw'n dod at Iesu ac yn deud, neud i wneud gwahaniaeth. Yr esiampl ddoth i fy meddwl i oedd y lleidr ar groes. Meddyliwch amdano fo. Mae o'n droseddwr, mae o'n cyfadda yn Luc 23 bod o'n heiddi'r gosb, a mae o yn hongian ar y groes wrth Iesu, dim gobaith o fath yn y byd, dim ond marwolaeth a phoen erchyll o'i flaen o. Eto, ar yr eiliad dywylla yna, mae o'n clywed yr troseddwr arall yn gwawdio Iesu Grist, ac mae'n deud, pam ti'n gwneud hyn? Da ni'n heiddi bod yma,
ond dim hwn. Ar yr eiliad weitha bosib yna yn ei fywyd o, mae o'n gweld rhywbeth yn Iesu Grist, a mae o'n mentro, Luc 23, adnodau 40 i 43, i ni, y mae y gosb yn gyfiawn oherwydd heiddiant sy'n gweithredoedd sy'n dod i ni, ond ni wnaeth hwn ddim o'i le, yna dywedodd, Iesu, cofia fi pan ddoith deyrnas. Dwi'n gofyn dim byd penodol, mae'n jyst ni di gofio fi, please. Dwi'n meddwl bod yna rhywbeth arbennig amdano chdi, please cofia fi, ti'n mynd i fod yn teyrnasu. A mae'r arglwydd Iesu, tra mae o'n hongian ar y groes, a tebodd yntau, yn wir rwy'n dweud wrthyt, heddiw byddi gyda mi ymharadwys. Wan os nad ydy hwnna'n symboliad i ni droi at Iesu Grist a deud helpa fi, cofia fi, dangos i fi be dwi angen yno ti, helpa fi i allu ymddiried yno ti, be sydd. A sylwch, pan mae Iesu yn porthu'r 5,000, mae o'n rhoi dros ben llestri mewn gwirionedd yn dydy. Mae'n rhoi mwy na digon iddyn nhw o'i prinder dynol nhw, ac eto, da ni'n dod nôl at thema cyffredin yn y Beibl, dydy Duw ddim yn stingy. Dydy Duw ddim yn un sydd yn caru ni, ond rhyw chydig bach. Mae o isio i ni wybod bod yna helaethrwydd yn ei ddarpariaeth o. Pan mae o'n madda y cyfan i ni. Mae o hyd yn oed yn deud bod o'n madda i ni am y pethau nad ydyn ni'n ymwybodol ohonyn nhw. A mae yna gliw bach i ni yn hynny yn yr Hen Testament, lle mae yna abertha ar gyfer pechoda anfwriadol. Heddyliwch am hynny. Hyd yn oed y pethau lle da chi wedi brifo pobl heb drio. Lle da chi wedi gwneud pethau, oeddech chi'n bwriadu gwneud, ond da chi wedi gwneud niwed mewn rhyw ffordd. Eto mae maddeuant Crist yn ddigonol, yn fwy na digon. A'r hyn o'n i wrth y modd hefo fo, oedd y disgrifiad yna bod Iesu wedi dweud, rwan ta, mae eisiau chi hel y briwsion. Dwi'n gwybod bod yna lot o bobl wedi trio defnyddio adnodau fel yma i ddeud bod Iesu yn daclus. Dim dyna mae o'n i ddeud na ci. Dwi'n cofio y clywed rhywun yn deud bod nhw wedi defnyddio'r adnodau yna am bod dillad Iesu atgyfodedig wedi cael ei blygu yn arwydd bod o... Dim dyna sy'n cael ei ddeud. Mae o'n dangos rhywbeth. Dydy Iesu ddim yn ddi-ofal. Dydy o ddim yn careless pan mae o'n gwneud pethau. Mae o'n benodol, mae o'n ofalus ohonom ni, ond mae o'n ofalus yn y pethau mae o'n wneud. Mae o am i ni sylwi. Dim camgymeriad ydy bod Iesu wedi creu y digonedd yma o fwyd. Mae o'n fwriadol mwyn i ni edrych arno fo ac yn deud, o mae yna ddigon ynddo fo i fi. Fi sydd ella'n teimlo bod gynnau fynydd o euogrwydd yn pwyso na fi, mynydd o neheina, o anobaith a methu dall pethau, hyd yn oed yn ynghyflwr i, mae yna fwy na digon o gariad a gras i ni yng Nghrist. A mae o isio i ni weld hynny, mae o isio i ni sylweddoli hynny. Ac mae o fel petaion galw yna ni a dweud, peidiwch ag aros yn yr angen yna. Peidiwch a sticio lle ydych chi yn y prinder ac yn yr rhwystredigaeth, lle ydych chi yn trio sortio peth allan dro ar ôl tro. Dowch at y wedd, dowch at yr un sydd yn mynd i'ch bodloni chi, sydd yn mynd i roi mwy na digon i chi. A mae Crist yn fwy na digon yn dydy. Dyna pam da ni'n ei foli fo, ynde? Dyna pam bod emyna fel Iesu, rwy ti ddigon, rwy ti'n llawer mwy na'r byd, yn canu cloch efo'n eneidiau ni, achos da ni'n dweud, da ni wedi profi peth o hynny, a mae gynnon ni be o'n blaena? Llawer mwy o'n blaena. Cyn i ni ddod at fwrdd y cymyn, dwi'n mynd i orffan hefo un adnod sydd eto yn dod o Efengil Ioan, ond yn Iesu yn deud rhywbeth amdano fo ei hun. Yn Ioan penod 10, mae o'n sôn am pwy ydi o, ac mae o'n deud y geiriau yma. Yr wyf fi wedi dod mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Os da ni'n ymddiried yng Nghrist, mi gawn ni fywyd newydd, bywyd tragwyddol,
Ond mae'r disgrifiad o'r bywyd yma'n deud y cyfan am Iesu hun. Yn Saesneg, dwi'n meddwl, un cyfeithiad ydy abundant life. Neu, os ydych chi'n cofio William Morgan, be di o, bywyd helaethach. Ydych chi wedi profi hynny? Ydych chi'n gofyn i Grist am brofi mwy ohono fo? Mae'r efengil yn yn annog ni i wneud hynny. I droi ato fo, i dderbyn o'i ddarpariaeth o, i dderbyn yr hyn mae o am i roed i ni, ac i fod wedi gwirioni gymaint bod ni'n deud, dwi isio rhannu hyn efo pobl eraill. Dwi'n isio just gwledda ar ddaioni Duw yng Nghrist fy hun, dwi am i eraill hefyd ddod i'w brofi fo i hunin. A dyna lle mae'n golwg ni ar Iesu Grist wedyn yn lliwio yn bywyd ni. Bod ni isio byw i'w glodfori fo, bod ni isio byw mwyn i gamol o i bobl eraill. Felly, da ni'n mynd i ganu emyn, cyn i ni ddod at fwrdd y cymyn, canu emyn sydd yn sôn am ddymuniad y Cristion i ddeud Iesu Grist sydd yn ganolbwynt fy mywyd i. Iesu yn marw ar y groes ydy'r trysor mwyaf i mi. Iesu hunan yw fy mywyd, Iesu'n marw ar y groes. Y trysorau mwyaf feddaf yw ei chwerw angau loes. Gwacder anherfynol ydyw meddu deiar da na dyn. Ellwch chi fod y milioner hefo mwyaf o geir a tai, mae o'n wacder i gymharu hefo cael Iesu Grist. Colled ennill popeth arall, ond i enillir dyd y hun. That's
Mae'r apostol Paul yn dysgu bobl, y Cristnogion yng Nghorinth yn y lythyr cyntaf ynglŷn â pwysigrwydd swper yr arglwydd y cymyn dyn ni am ei ddathlu efo'i gilydd. A fo sydd yn datgan oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. I'r arglwydd Iesu, y nos y bradychwyd ef gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd er eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Oherwydd bob tro y byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, rydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Llwch chi ddychmygu bod hefo'r disgyblion yn ystod y swper ola a gweld Iesu'n cymryd y bara ac yn ei dorri fo ac yn deud diolch. Ac yn meddwl, yn cael ei atgoffa ella, da ni wedi gweld hyn yn digwydd o'r blaen. Da ni wedi gweld Iesu yn diolch, fel da ni wedi clywed yn y darlleniad yn Ioan 6, yn diolch, yn torri'r bara ac yn ei rannu fo, a maen nhw wedi gweld gwyrth syfrdanol yn digwydd. Ond da ni, wrth ddod at fwrdd y cymyn, yn dod i gofio gwyrth hyd yn oed fwy na porthi'r 5,000. Rhyfeddod, mab y dyn, Duw yn y cnawd, yr arglwydd Iesu Grist, yn ildio i fywyd yn mwyn ni. Yn caniatáu i'w gorffo gael ei rwygo ar y groes i waed o dywallt, mwyn i ni sydd yn credu gael cymod a Duw, mwyn i ni yn gwacder ac yn angen mawr yn pechod, gael derbyn mwy na digon o gariad, o ras, o faddeuant, o obaith, oherwydd be mae'r arglwydd Iesu wedi wneud drosom ni. Ac felly dewch, hyd yn oed os ydych chi'n teimlo y gwacder, yn enwedig os ydych chi'n teimlo'r gwacder yna. Dewch gan ymddiried ym mherson Crist, yn aberth Crist, yn atgyfodiad Crist. Mae o wedi gwneud y gwaith. Mae'r rhyfeddod yna wedi i weithredu ac wedi gofnodi i ni yn y gair fel bod gynnon ni sail ddiogel i drystio yng Nghrist heddiw. Ac wrth i ni ddod, da ni'n dod yn cydnabod. Sgynna i ddim digon yna fi'n hyn. Mae hyd yn oed yng ngweithredoedd i lle dwi'n ymdrechu i fod yn dda ddim yn ddigon, ond mae Crist yn ddigon unwaith am byth ar gyfer yn holl anghenion ni. Felly pob un sydd yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist ac yn ei garu fo, dewch. Os nad ydych chi'n credu, fel dwi wedi deud y droion, swn i'n gofyn i chi beidio cymryd y cymyn ac i y criw iau sydd yn ansicr, gnewch siŵr bod chi wedi cael sgwrs efo'r oedolyn sydd hefo chi, ond da ni'n dod yn gofyn ar ei Dduw yn bendithio ni, ar ein ffydd ni gael ei fwydo, nid gan y bara a'r gwyn, ond gan yr arglwydd Iesu, gan yr ysbryd glân ei hun. Mi na i weddio, ac os wneith Steff a William ddod ymlaen, mi nawn ni rannu y bara a'r gwyn cyn cydfwyta a chydyfed efo'n gilydd. Dwch i ni weddio i ddechrau. O arglwydd ein Duw, wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni yn dod yn gofyn ysbryd glân, dangos i ni gymaint yr ydyn ni angen yr arglwydd Iesu fel gwaredwr. Dangos i ni y gwacder sydd yn bywydau ni pan ydyn ni'n pwyso ar bethau eraill yn hytrach nag arna ti ar hyn mae dy fab di wneud drosom ni. Helpa ni wrth i ni weld mawredd Iesu Grist i brofi y digonedd yna ynddo fo. O faddeuant, y
bywyd cyflawn sydd yna i ni, yr ysbryd glân sy'n cael yn rhoid fel rhodd i dy bobl di. Siarad yr eglur hefo ni. Diolch i ti, Arglwydd. Dy fod ti'n gweld yn cyflwr ni, dy fod ti wedi darparu yn Iesu Grist yr union beth oedd i angen. Bendithia ni rwan, os gweld i fod yn dda, a maddau ni bob pechod a bai, wrth i ni gyflwyno'n hunain i ti, yn enw ac yn heiddiant i'n Harglwydd Iesu Grist, y gwaredwr buddigol. Amen. Os daw William a Steff ymlaen, mi rannwn ni'r elfennau. Ac wrth i ni wneud hynny, mi ganwn ni yr emyn, yr oen sy'n dwyn ymaith bechodau'r byd, lladdwyd ef ac yma cofiwn.
Cymerodd Iesu fara. Ac wedi diolch, fe'i torodd, a'i roi iddynt gan ddweud, hwn yw fy nghorff sy'n cael ei roi eich mwyn chwi. Gwnewch hyn cof amdanaf. Ond archollwyd ef am ein troseddau ni, a'i ddryllio am ein camweddau ni. Roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni iachad. A chymerodd gwpan, ac wedi diolch fe'i roddodd iddynt gan ddweud, yfwch ohono bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed i, gwaed y cyfamod a dywelltir dros lawer maddeuant pechodau. Go brin y bydd neb yn marw dros ein cyfiawn, efallai y ceir rhywun yn ddigon dewr i farw dros dyn da, ond prawf Duw o'r cariad sydd ganddo tuag atom ni yw bod Crist wedi marw drosom pan oeddem yn dal yn bechaduriaid. Da ni yn dy glodfori di o arglwydd Dduw. Dy fod ti wedi rhoi dy anwyl fab i farw mwyn i ni gael byw, mwyn i ni gael dod yn blant i ti. Mwyn i ni gael derbyn o'r digonedd sydd yna yng Nghrist i ni yn gwaeledd. Derbyn yn clod a'n mawl ni. Arglwydd cryfha yn ffydd ni, yn cariad ni tuag ata ti. Arglwydd cynorthwya ni i fyw yn bywyda allan o'r cariad hwnnw, gan garu'n gilydd a byw dy glod di. Gna dy waith yn plith ni, gna dy waith trwy dy bobl yn dy fyd di. Fel bod yr arglwydd Iesu yn cael y mawl, yn cael y clod y mae o mor deilwng ohono fo. A boed i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, aros gyda ni, o'r awr hon, hyd byth. Amen.